Ko ubona zi Amahoro. Amahoro. Asubije neza. Ugenzwa n'amagi. Rero kaboko nari nakubwiye wa munsi ati burya rero. Ubuze? Hama data. Nari nzanye wa musheri wanje. Uti? Nari nzanye wa musheri wanje. Abari ne basheri bari niyo bari. Uvuze ngo waruzanye wa musheri wawe? Wa musheri wanje rero numubona ko ari icuki cyane. Ego, ni byiza, ndabona ko ari icuki. None wazanye umushitsi ntitumuzimana. Raba uje kugura agafanta. Muzimana. Asheka nje kukazana kweri, kuko none mpana bitanu nje nzezanye ifanta zikwiye. Abana bo murantwenza. Aha wazanye kumprezanta k'umusheri utabiteguye koko. Yani. Aha mwaramenyere ko tuzohora tubakorera byose. Erego data so Umuceri uheruka kwimbura ahantu wawushize. None ujyana wubakishije yanzu. Naco genda ajya kwibutike uvuge ko ari je baraguha. Baramide. Ninda kubereka ari deni. Wege ndibabwire gusa ati ni papa ntumwe. Shamuze warayitinze kweri we kuva na kera. Ndazi barakuzi no ku mabotike hose, mvuze ntibirirwa baranyogoza neza. Kuboneye izuba mwana, nakuboneye izuba. Wegenda nyaragasa nyaragasa aho Reka nkoresha umwanya ndazisimbane. Sheri rero nawe muzige murayagana. Ego, reka nsigare ndamuyagisha. Ihuta ahubwo. Kangende. Ihuta uzana agafantara ariko yoba ari ikinyobwa. Mbwira rero nawe. Gute utemberana nanje ugashaka gutemberana n'umuhungu wanje? Ubikura kuki? Unamura umutwe umbwire neza ibyo bintu. Ubikora kubera iki? Nushaka ngo mbe ntemberana na wowe kandi ushaka. Ubugamba bwagiye kuja mu wundi. Urabona ko nshaje? Eh? Aha koko dutemberana ntiwabona ko nshaje? Ibi bintu sindabyemera. Ibi bintu sindabyemera, ntibishoboka. None ushaka ngo mbe ndagukunda kandi uri umusaza abasore bahawe. None nawe twe twavuganye none ko ari ngombwa tuzogumana, uratanguye ari wowe. Ubu uriko unteza abantu. Ko twantemberana wambaye inkofero, wari bwakura inkofero ngo ndabe mu Jesus is Lord. Ndazifuke. Ubonye imvi? Ubusaza bunyaga ubugabo shawo bugubona nari umugabo w'umusongerere. Umve rero ndakubwira. Wembwira ico ukeneye cyose, umvira inyuma y'umwana. Ntiwofatanya umwana na se, ntibishoboka ibyo, nawe byakabaye. Ayo mahano nayo. None ubizi ntitwaryamanye none. Ntitwaryamanye. Twararyamanye, none twararyamanye n'ibiki? Oya, umwana na se ibyo nukuri. Wembwira, mbwira gusa ati nizi mvi zanje ngoma ndazikwereka zigutera ubwoba. Wembwira gusa ikibazo aho kiri ni kiyi. Kuba rero twararyamanye ushaka mbe bwome kuri wewe? Ntigashaka unzura umusheri wanje. Uje kuba n'umusheri kweri Asha. w'umuhungu wanje ivyo Umusheri ayo mahano yovugwa hagerega mukinaza natwe kwiruka ntinababona. None ucumbarira kweri aya mahano yovugwa he? Aya mahano yovuga he gamo? Hajya rero umve ndakubwira, hajya nari nzi ko nzisazura, nari nzi ko nzisazura kuri wewe. None amafaranga yose naguha waruzi ngo niki? Kugira ngo umurongo kano agapudre nawe watamuye disi umengo uri papa yahiri None hejuru. wewe tutaragendana nta gapodo naroho. Hizi gashaje ko nagutoye mbona utagase, narinzi ngo utagata. None. Mugo burarenze, burarenze. None ubona twokora iki kugira ujya mu mwana wanje tumwomore akuva inyuma, tumuha amahera? Amva inyuma. Akuva inyuma burundu, ntadasubire, sindasubiye kubona munahagararanye. Wowe urabona yuko nova inyuma umuhungu wawe nkaca nkunda wewe? Buke ntabyumvaho yo, aho uza ubona araje, uza ubona araje. N'abatama b'ubu ntimuciyubashe. Reka n'ubu bwanwa bwaje imashinisha abaherwa kuduza ibeyi muri ino minsi, muga nzoja kubukuza. Imvi nazo urazi, ubusaza bunyaga ubugabo, nabikubwiye. Ahubwo je ndagusaba dukore iki? Oya rero, igihe twagendanye cyararangiye. Jesus is Lord. None cyararangiye, basi mvira ku muhungu basi. Ndakubwira ku muhungu ukaba uzi ko ari je naja kumurondera ngaho iwawe, nzomuva inyuma. Reka zana iyo fantu yinywe ugende, je ndabona umenga birabaye. Reka zana ifanta cyangwa yonayibura basi, yonayibura, kuko je sinshaka ngo mugumane hano ngume ndababona. Umuhungu wanje ariko ntawe. Nayibuze hari ingorane muhira nkwa ibisumba bijya wamutumye. N'umunsi nagusohokanye. Ndi chéri wawe, chéri wawe n'ubwo bwanwa bwawe. Hako nawe urasebyanya, ubwanwa burabasherewe umu. None ntiburi kuri wewe none? Nawe aratebye ko butike none agira imana bakanabimwiba. Wewe watwumviye, wewe wariko uratwumviriza. Oyaye muzehe, muzehe, je sinariko ndabumbiriza n'ukuri. None wewe waje ryari? Waje ryari ko wikanaguzwa amaso gute? Jewe nasanze inzu yawe yugaye. Sanga kazi. Urakabona usanze atazihari. Wowe urindira gatwakira umushitsi ngo ngugenzwa n'amata. N'amahoro. Fresh man. Urakomeye. Naho. No munsi wambaye ikaruvati. Nataye muwe n'ubibona. Menga ni gikongo. Naje kuperezanta umuchéri wanje tata. N'umuchéri. Niyo mpamvu ubona naye nataye ko. Ah, nabo rero wari watumiye baze badakubise. None uyo ni se wawe canke ni benda hamwe wawe? Ubu ni data. Wa mugabo, kuvuga nkaho uganisha aho uganisha ni heza wewe. Oya, je nariko ndabaza menye ko ari benda hamwe wawe. Ntubona je ko nkuze? Ntubona je ko nkuze? Urabona ko je nkwiranye n'uyu mukobwa? Ako undavye izindi, urabona ko iriko nkwiranye n'uyu mukobwa. Ubwo rumwe rumwe bitwaye iki? None wisanzuye muze, hari ingorane? Oya. None ciza. Kubera ko uvuze ko ari benda hapa. Ari data. Inde? Ni so wawe? Eh. Niyo mpamvu mbona munganya imyaka n'ubwanwa. Hari umwana angana na se, ciza. Hari umwana angana na se. Mungu wawe, muhungu wawe. Perezida. Uyu ni wowe wari watumye uze kumuperezanta nawe umuchéri ko abyitayemo nk'isazi, wowe uturutse? Jewe. Ciza n'umujama. Je nturutse mw'ijoro. Nari nabimubariye ko no Umwana. kumuperezanta. Ariko muze, ntubona ko ushaje? None shaje nabyanse. None Je sinabyanse kandi. Mana kandi we. nanakweretse ko imvi zaje, mureke kuza muraca inyuma abasaza. Ewe, isebebe y'umukobwa. Niki? Aho ufata umwana nazo ujyaniranye kweri. Jesus is Lord. Ushaki. Shaka iki? Shebebe ni nyoko yakuvyapa na jewe. Wowe wakuriye indani none mbona uri bududa, wakuriye indani. Umve rero mwana, uko si ugupereza jewe Chéri, umusaza. ivyo bintu ciza Niviriyemwo. Nukuri. Ibyo avuze, urumva muriko muranyambika Nukuri. ibara ngo afatanije umwana Nashiri wonyene aha waje aho usanze kumwumva. duhagararanye ntidusizega mwana. Bayi nacyo wawe ntakubeshe, yariko aramubwira atanga amafaranga, urumva akuva inyuma, siko ariko uravuga agendana umva afata inkoko n'umuswi, amagi n'inkoko akajyanira. Akarira rimwe. Yo, inki umviriza, ungurire rimwe ureke ndabivuga. Iyo ni ndero gusangira umuhungu umwana umukobwa muri babiri, umuhungu nasi. Vugira hejuru. Ndabivuga, ababanye byose mubyumve. Oya, ababanyi siho bari. Reka Siho bari. ndabivuge. Ababanyi siho bari, harugaye. Ruvyogo, ndabivuga. Katanu mubanyi n'umwe nta n'inyoni byumva. Ahubwo reka tuvugane n'umuhungu wanjye. Umuhungu wanjye, reka ndabaha amahera mugende base kwicara hariya, mufata agatutu usigarane n'uyu mushitsi wawe. Oya data, reka ndakwibariza. Ivyo ciza yakora avuga nukuri canke si ukuri? Ciza ariko ararota numuzi. Kabayina nukuri. Arota adasinziriye. Adasinziriye. Ciza, ubwo urugo uraruturiye atari inzu n'inzu y'ubwatsi. Iki? Ubwira uturi urugo rwanje Ciza atari n'inzu y'ubwatsi, None ari inzu y'ibati. Bakubwiye je ko ndakabati ko byabananiye kwibikamwo, je nije mwagoma ndabibike. Ego kweri mwamwambonye. Kumbe ugaca untuma amafaranga data, kumbe wako musigare murayaga ko munci inyuma nyene ngo niko yandengaye. Ehe, basi ugenda guca imbere, je ntabyo nukora mwana wanje niba ariko aranyambika. Ntabyo wokora kandi ciza mwariko. Ubona naguciye inyuma none, ubona naguciye inyuma. None wagakotora we ntiwogenda iwanyu no guturira. Kumbe. Agakotora n'inyoka pana jewe. Wumvise? Je ndi umukobwa. Uri umukobwa. Babwire. Wa mukobwa. Agakotora. Uri agakotora nyene. Ngurira icupa. None nyoko ni yaragakotora. Reka mama ya. Mama, uri kuranuka kuri mama jewe. Mama. Ndakwereka ubunyene. Yita mu bitamuraba. Ndakwiteka. Yita mu bitamuraba. Muzehe. Genda unkoreko. Muzehe, muruhuse ndamwiteka. Oya, mureke no mukazana. Genda wite kuri mukawuta kuri jewe. Mukanje. Babwire, ngumu babwire je icupa. Hama ngo ndinashe no gutukana, kumbe utukana nk'abungere. None chéri, ushaka bangendere ko nkibarabara ngo Oya, iwe byo namaze kubimenya. Kuri barabara rugirwa ko n'abantu babiri. Tumuka we, nta nuko nona gusezera, nta nuko nona gusezera. Oya, nanjye nkatako ngo ndi n'abachéri. We niwigire. Uragakubita umugore wawe. Yakubise, yakubise, we mbwira gusa ndamwahuke. Nanje nkatako ngo ngiye kuraba basheri ngo ndabapresente kwa data, kumbe nawe uri umujyanye da. Wewe turabisubiramo. Yo. Bwira mugenzi wawe agende, muzoba musubira. Kumbuge. Kubera avuze ibyawe byose, amabanga yawe Nta yose. banga yamenye, hari ibanga twamenye ngaha hasi. Nta banga ryakorotse, twe turi abasaza tuba tubona. Ahubwo ciza we mbarira n'ibintu, we ahubwo numbuze ibintu byose kuva ku ntango kugera ku nduno. Azi ibihe. Muze hari ibyo navuze, eka je nta na kimwe navuze, eka nta na kimwe n'ukuri. Eka ye yose wawe n'umugenzi, erega yari komedi twariko turakina, muze turazinanye. Uraniriyemwo rero mwebwe. Oyaye. Urukundo rwanyu nuko turi abasaza. Abasa. Erega kera niko twari tumeze, so wawe twajyanye byinshi. Hajya kwari kugira turabe ko mukundanye bya nyabyo. Umviriza, ngiye kubitoza asha kuva ku ntango kugera kwihereza. Eh, ni Ujya wabimenye. mukobwa ngiye kumenya gutoza amakuru yiwe yose, ntazosanga data we mwaragendanye we. Oyaye, so wawe yokuba ukigira inki. Uzoca umenya yuko Mwana nje narinze ndakubyara. Oya. Aho ubona amaguru Izi mvi yazimereye ubusa. Bakambwira ko data akiri umusore nawe yaca mutuye, kumbe n'umusheri wanje. Genda uhendahenda umugoseri wawe zawe. Yereka nje gutohoza, reka nje gutohora zane uzobiraba. Genda umuhendahende. Ndoraba nguri data. Oya, nta ngorane, nta kibazo, so wawe arisonera. Ego mwana. So wawe arisonera. Je urazi ko uri umugenzi, nakuvugiye ku muhungu wawe harya zari zatse. Aho uraturiye. Nturiye. Urakije umuriro. Iki. Uragize gute? Iki. Umukobwa agiye yigumuye, nari nzi ko nashitse ku murongo, hama ubu uriko urambwira ngo ushaka ndakugereka inzoga. Oya, none ntiwavuze uko ngurira inzoga? Ego mama yangu, simva ngaho utanguriye icupa. Umve rero. Ndani akore ko Abaswahili ndavuga. bavuga. Iki. Maji akimwangika hayazoeleki. None ico Kiswahili Aho je ndazi ndakubwiye Kiswahili. uti amazi amenetse ntayogwa wa mugabo. None hari amazi je namenye. Aha rero nohumura ahubwo. Iki. Wamviriye kumbuga ubunyene, sishaka no kukubona, sishaka. Iki. Utagomba ko ndakuragira nkaza. Yo, pima pima ndakwereke. Mime. Pima. Ihe. Uvuze mime. Ihende nkwereke. Uvuze Ndakubagara. mime, uvuze mime jewe. Reka basi ngende. Reka nigire. Ucahe. Iki. Iyo niho baca mu kuja kudoria, usubire udoria yandi caho, ndakubona urenga, ndakubona urenga ci je sishaka kukubona jewe. Muge ntore wemeye ko ngurira ifanta, ntore wavyemeye. Nayemeye kugira ntubivuge. None hari ivyo navuze? Byaheze rero, byaheze. Genda umubwire, genda umurondere umubwire, ubu ntazovyemera kazima twapfanye. Umviriza, none aha ngenda uko nyene. Wenda kubere mvira kuru. Simva ngaha. Bira kuru. Simva ngaha. Bira kuru. Simva ngaha. Hey!